Ону таһынан охтоохторго бааллар чорооннор, иччилээх чорооннор. Кинилэр аналлара именно дьиэ кэргэн билигин арахсыы элбэх дии. Вот бу арахсыыны ыал туоҕа сүппүт, ценноһа сүппүт. Ол иһин иччилэр задание биэрбиттэр. Ыаллар өр кэмҥэ бииргэ дьоллоохтук олороллоругар ымыы буоллун диэн бу чорооннору иччилэтэн тарҕаттараллар. Дьиэ кэргэн ымыыта уйгуну, быйаҥы тардар чороон диэн Ити суолтата улахан буолар дьиэ кэргэҥҥэ. Хас биирдии ыалга баар буолуон сөп. Вот бу уонна хаамай туоҕа диэн бу ыал төрүөх элбииригэр аналлаах чорооннор. Ол аата холобур билигин хатаан оҕоломмот ыаллар элбэхтэр дии. Ол онно аналлаах бу. Сыбаайбаҕа уруу тэрийиигэ наһаа үчүгэй Өр өйдөһөн, өйөһөн, байан-тайан дьоллоохтук олороллоругар уонна элбэх оҕолоноллоругар аналлаах чорооннор, иччилээх чорооннор. Бу уруһуйун өйдөөн көрөөрүн эрэ бу уруһуйа барыта туох эбит значениелаах. Сахаҕа бу оһуордар мээнэҕэ оҥоһуллубаттар, барыта кэпсээн, туохха эрэ аналынан оҥоһуллубут оһуордар. Илиинэн оҥоһук буола сырдык ыраас Бу барыта илиинэн үлэ, аны маастардара барыта талыллыбыт дьоннор, ыраас санаалаах дьоннор оҥороллор. Именно оннук дьону талан үлэлэтэр охтоох түһээнньит ыраас санаалаах эрэ киһиттэн ыраас бу үчүгэйи баҕарар туохтар оҥоһуктар буолаллар. Бу бары алларга барытыгар ыраас санаалаах дьон талыллыбыт дьон үлэлииллэр. Бу ыйга биирдэ иччилэнэр, барыта илиинэн үлэ, ол иһин кэтэһиилээх наадалаах процесс бытааннык барар. Ол иһин ахсаана аҕыйах. Ол иһин быдьаһыкка сылдьаллар. Иччилээх буолан эмиэ эмэгэт буолар. Дьиэ кэргэҥҥэ буолан эмэгэт буолар. Бу ис өттүн ынах арыытынан сото сылдьыахха наада время от времени оччоҕуна кини уйгуну-быйаҥы ыныы буолан үлэлии турар.